Hello guys, good evening, and we're here at Cebu Outdoor Properties. So nga na traffic light diya padong sa El Pardo. And yeah, welcome to this night drive. And weather here in Cebu is pretty fair. Managuan or na may gamay taligsik, but it's not wagi mga kuan ba. Walay kuan. Not as heavy as Manila, pero mo na ang Manila, Luzon was affected by Carina, bagulang. And it was really a tough flood kay daghan yung napiktuhan. I think more than 800,000 people got affected by the flooding. And it wasn't as dili to simple na flood. It was like Ondoy levels gitong uban. While dili gid as grabe as Ondoy na rainfall wise, but still, you know, after years nakaapi na tag Ondoy ug uban pa, people are asking mubaha maghapog ing ana, di ba? Asa naman ko na, di ba? We've been spending, I think, billions gina diha, even all over the country, billions for flood control. Yet mao na naghapot ay ana na insidente ba. Di ba to kuan ni kinabaha ay kuan ba nalay mga uwan, grabe na uwan, di ba, habagat, then magkuan na magbaha, then di lang kuan, grabe ginang baha. Kaya pa naman taana, we've experienced flooding, and it's not easy, di ba? Naman mabasa imong mga butang, mga kaptangan from your appliances, mga papilis, school supplies, clothes, di lalim na mga important gadgets usahay nahumol sa baha o mga kuan ba, mga those things can happen, and it's happening, and we shouldn't, I don't know, unsay what the government will do ba. Although mali ito akong ingon na these kinds of floods also is like brought upon by, you know, overpopulation, development, nabangingana ba, sakto man sa gina. For example, sa Manila Bay, ila lang i-reclaim, yasan man padung ang tubig, di ba? No matter how big, di ba, inyong drainage, unsa inyong drainage kadak that the water will look for ways to go back to the sea, di ba? Mamana yan, so inyong ang sea inyong magitapakan, himo man yung yuta. So wala kinahanglan una-una nila usahay ka na mga ingana pa ka na mga I guess they spent millions and billions for mga feasibility studies, mga ingana, but di gyapon ba nausahay ilarang una-unaon ang impact within the area, but sa pangkalahatan dako kay nag-epekto manggod, di ba? Or even the long-term effects. For example, kanin yung gi-reclaim den lugar, puy-an na butangan ng mga structures, na mga laing buhan, for example, na mga nagpuyo, di ba? It's kuan usahay, I don't know, kuan na ba. So I take for granted na maybe because of profit, of course. Pero una-unaon ginanin mo sa mga developers ba na why not seek to develop other places, kanang dili mag-reclaim sa ba. There are other places i-develop yung mga lugar, di ba? Sa laing lugar i-connect na lang, why not i-connect na lang ngita tag mga bagong lugar katong Hawan, mga tutukuran dito, ang mga communities, mga townships. Katawab sa kuusahay ko ang uban nun maghimog townships. Yeah, nice townships concept, but they're gonna build it in the middle of the city. So sama na, di ba maor gihapon ta diri magtapok gihapon ta, why not build townships na jobs, mag live, work, play,
etc. outside, diba? Diba? Why not? Lisod kayo diri puyo tanan o sanog tang tanan. Yeah, marabag we make our cities more dense. So, diba? Especially this Metro Manila ba? Pati man sa dito, even sa provinces diba na ang low-lying areas na sometimes, I don't know, katod yung baha marabag, it's always gonna be a reminder sa gobyerno na these things can happen, diba? No matter how much malagyan na mag-andam ta, I don't know, parang sa uban kay bawa na magina kanang uban nagay baha na for anong ubang lugar diba na there are proud areas that's been there for over 50 years, so diba? Pero karon daghan kay lugar kuno nagibaha na first time ever. So sa may nakakuha na maybe is this one lang a fluke kay maligi na it's a super typhoon bringing so much rain, so how come much worse siya sa Undoy o diba katong uban Undoy kayo mga ito na piktuhan ng uban ya karon na mga basura mga so maligi na I don't know. Maybe the priorities nato sa gobyerno lagi na marama back to basics lang dito ka na mga especially na ka naman nag manage og mga cities ba para man akong ampo na lang nila ba sa mga mayor sa mga wan na ay sa mga sobra ambitious projects usahay ba na some basic projects like you know flood control diba na garbage basic lang ba kay usahay mangod lagi naman akong makabilib na ako sa uban kay daghan na kay mga panghuna-huna ba na something na dili doable no? Kaya usahay mo ilang term sa ni problema saya the terms are 3 years ra so bisag kung nakoy nindot na plano na ambisyoso kay ko usahay di mo approve within 3 years diba so manang ano usahay I don't know tema na, diba? O even for example ng BRT, diba? Those solutions been proposed decades ago, ya karon pa i-implement. Dayon. Yan na mo supak ro na, di na mo work. It's not time. Yeah, pasin sakto sa sila mo lagi na ang problema mo gud na because the studies are made way back. Dugay kini aprobahan, dugay kini ma-fund. So para yung ito yung mga flood control, ganun flood control. I don't know, kung saan naman ang ilang one, ganahan na padak ang inbornal. So kung saan nakadakong inbornal, nagya po yung mga basura, maguan, nagya po yung kapadungan ang tubig, diba, dako kag drainage da. Di padung sa dagat. Saan na nato, diba? Katus dagat i-reclaiman ano matukan it will just go back diba or we can stagnate mo nang dugay mo pa ang baha sa mga ko na they have to look at it na more bag in a general perspective usahay mo let's say kanin sa syudad there is low sa ubos ang baha gikan sa taas. Diba? Kaya may tagkusog ang uwan so hindi mo na mo apekto pero kung ano kay uwan diba grabe na kay uwan gikan sa babaw wala na mapekto ka na so malay na swerte kintahay tanawa na nato na kabo nato karon ba patake ba po na kuwan ba na mag-andam sa gihapon it's an eye-opener sa mga leaders this should let's say sa Cebu sa not non-affected parts as well motabang tas Luzon pero muna we can learn some lessons gikan da adto na it wouldn't happen here as well diba it can happen to Metro Manila unsa nakadatong Manila diba when it comes to mga richest cities ila na halos tanan but unsa ikuan ana diba how
how can they minimize yani na mga epekto ng mga calamities ba, the natural calamities that always come every year, diba? Every year na, because mamay yung Pilipinas, we're the one, hindi rin mo aging mga bagyo, diba? Hindi rin mo aging bagyo, nakantag vulkan, so it can happen any year. Usog na bagyo, bisag even during the monsoon season, ang habagat, we have stronger habagat now. They always say na magla Nina na gayta. It's gonna be di na summer and rainy season, di na wet and dry seasons. Now it's gonna be La Nina and El Nino seasons. Diba? We have droughts, but we also have too much rain. So saan mo na nato, diba? If you have genius ideas mo na, share naman. Thank you so much for watching, and kita kits, and thank you so much for joining this night drive here in Cebu.